Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Gimana kabarnya teman-teman? Kali ini yuk bersama-sama belajar membuat minuman smoothie untuk mengurangi batuk pilek ya teman-teman. Sebelum dimulai baca basmalah dulu yuk. Bismillahirrohmanirrohim. Bahan-bahannya adalah nanas, kunyit, lemon atau jeruk nipis, dan wortel. Sebelum kita membuatnya, kita harus mengetahui apa saja manfaat bahan tersebut bagi kesehatan tubuh kita. Nanas mengandung enzim bromelain yang mampu mengencerkan dahak, penguat sistem kekebalan tubuh, mengurangi peradangan, membantu menurunkan berat badan, dan mengurangi risiko hipertensi. 2. Kunyit meningkatkan daya tahan tubuh, mengobati radang, mengatasi perut kembung, mengatasi kanker, dan obat alergi. 3. Lemon atau jeruk nipis meningkatkan daya tahan tubuh, mencerahkan kulit, baik untuk otak, mencegah sakit jantung, membantu masalah pernafasan, dan mengencerkan dahak. 4. Wortel sebagai antioksidan, mengandung vitamin A yang baik untuk mata, menyehatkan gigi dan mulut, menurunkan kolesterol, dan menurunkan berat badan. Itulah beberapa manfaat dari bahan untuk membuat minuman smoothie untuk mengobati batuk pilek ya teman-teman. Sebelum mulai mengejus, jangan lupa cuci bersih di air mengalir, lalu kita rendam ke dalam ekoenzim selama 10 menit agar pestisidanya mati ya teman-teman. Baru kita bilas lagi di air mengalir. Yuk mulai mengejus teman-teman. Ini sintek nih. Alhamdulillah, kita telah belajar bersama-sama membuat minuman untuk mengobati batuk pilek ya teman-teman. Terima kasih sudah menonton. Semoga bermanfaat ya teman-teman. Mohon maaf apabila ada kesalahan. Sampai jumpa lagi. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.